Who dey o? Who be that? Aha. Lady J, Lady J. Oga Land. Lady J, Lady J. Why you dey fixate me like this? I no understand. My sister, you know say, as e be, you know say this our compound wey we dey so, eh? Na compound wey we dey always practice peace and unity. Understand? So we dey always allow peace reign. And you, since you come now, we never enroll you, put you inside the peace and unity. So I just come now, make I put you through inside the peace and unity. Okay. How dem dey take do am? How you go take put me through? How I go take put you through be say, based on how e don be now, eh, you go just enter your house. Enter, I go follow you enter. Which house? No, no loud your voice. Enter, enter. Na peace and unity. Na peace and unity. No dey. Wait, wait, how dem dey take do am now? This way I dey go, we dey do so. I no dey like make person stress. So based on how e don be now, ask other neighbors, dem go still tell you say we dey practice peace and unity for this compound. Na something wey we dey do am to every tenant wey come new. Na so I dey do am. Na my compound, na me know how I dey do am. So enter, I go follow you enter. Enter where? Na your house be this now. No dey ask This house wey I just pay. No be you, you just pay, e no mean say you build o. Hey. Enter inside. I no understand. Like, enter inside go do wetin na? I say na peace and unity. Na you dey wan do wetin? Now I want Inside my house. You see that door wey you just come inside? You just, this door wey you just from come. Bring down your voice. Never reach quarrel. No be quarrel. You don reach quarrel. Which kind talk be that wey I enter my house? See, the thing na something wey be say every other neighbors dey come. No be you be the first person. So make you no think say I want. Point of correction. You say every other. Me, I no be every other. See, your own na because say I like you. You be my personal person. You know, you be person wey be say I like. Face front, dey go. Lady J, you see. Oga Land, dey go. No dey shout. Dey go now. Wetin? Lady J. Lady J. Anyways, I go still come back. You go must do peace and unity. For this house wey you no be one block of cement, you go do peace and unity.